mat saya naduk-duk situ tudo mamorsan silang Tuhani. Di tiki nagalia nunga dipake halak rom silangi laho manguhum akka parjahat Yesus anak di bata mamorsan silangi lau palu akun ho sian sudi akadusan biji jalatani hun maju di Yesus haringot tu silangan nasa na mangikuton ako di suadahon madirina anak ni debata mardalan maho anak ni debata ay kondo terpajal ho tubutu ni dolokan Paulo natutupo anak ni debata dokon mabatuon gabi si panganon dokon mabatuon gabi si panganon dan holan si panganon hangoluan ni tolma dan holan si panganon hangoluan ni tolma tung nasa kami debata daro siani pana Paulo natutupo anak ni debata tibukon madirin tutoruan dokonon na suruan na manangan-nanganiho dan jadi untunanmu debata dan jadi untunanmu debata
bata. Laho maho bolis, Tuhan de bata, dosi sombao.